Kmal ungil el sils el mo er a rokui el chad el mo sebechir el tune in. E a rechad er a Belau e sal me ak mo omuchel el osus er a Ibedul me a rokui el rubekul Belau. Dirrek el kmal odersii a sus er kid el mo er a Bilung me a Mechesil Belau el rokir. Dirrek el kmal nguu tia el techall el osus er a chetengakl el President er a Republic, me a Madam Vice President, me a re Ministers el rokui. Dirrek el kmal odersii a sus er ngak el mo er a President er a Senate, me a rokui el Senators. E dirrek el kmal odersii a sus er ngak el mo er a Speaker er a House, me a rokui el members er a House of Delegates. Me a dirrek el mo er a rechad er a Olbiil er aika el beluu el rokui. Tokubets a mo er a rechad er a Belau el rokui el ngar er a chelsel a beluu er a Belau me a ikrel Belau. Ak mle er tia el radio station le bekord el 2 el buil er a mla me mong, 20 el kebesengil a ongeim el buil er a chelecha el rak. E ng ak mlo er a TMC e mlo declare. E mlo odersii a ngklek el uasei ak ta er a buik er a Belau el mla rullii er a uldesuek me a telungalek er ngak, e ki mla chedecheduch, ngak me a Sania. E mla nguu sel uldasu el uaseng, aki oba sel uldasu el uaseng soak el omtechei er a beluak. Ngak a soak el tekoi a ngosuir a ta er a chad. Sei a kumdasu e sel doker ngak a rechad el uaseng ngera uchul me ng ke mla lolia ngklem el mo remurt. E ng osisiu el reng er se er a ngar er a mong er a kungerachel er a ngar er a ubeng. Sei kid el osisiu el reng sel ngesuir a chad el ngii a mla mo chemau a kboub el dikea lodengei el uaseng mekerang. E ng soak el tekoi a mo ngosuir el nguu el mo er a next step el ngii el chad er a Belau. A dengar er a koted me a kumerang el uaseng a de kiei er a Belau e ng kirem el sebechem el kiei er a Belau. Me ngak a mle el me ouchais el uase ngerang a ikel uchul me ngak a mla lolia ngklek e kora e campaign el mo remurt el mo er ta er tirke el 15 el senators. Me ng a kot el kirek el soak el bo lebleketakl el uase ngak a uchul ak ngar tiang e remurt, ak nguu el mo er a uchelel el uase tirke el kmal tir a kmal meliud er a uluk el meliud er a renguk el uchul me ng soak el mo remurt. A ngar er ngii a ochellek el mla remiid er a delongeled el omdasu a ngklel, buik er a Ngerkesoaol. Ngke buik er a Ngerkesoaol el ulebengkek er a ki mo ngerachel er a ngar er a ubeng el diak a dimlak a skulel, di mle meduch a rengul buik er a Belau. El sel mle, sei kid el taem er a kimdak ak mle blechoel el melekoi er ngii el uase a ta er a klebesei a ollei el bo er ngii a blik e ke mekngit el obengkek. Me ng ngkei kid me a bek el bedengir a rebuik el kim dilak el ngar er a ubeng. El sei kid el osisiu el moktek er a ngar er a ubeng. Sel kulengeseu er tir e sel temellii a telemall, e le mei e ng mo diak lodengei el uase te mo bedul ker. E kora repercussion er a tekoi el bla letemellii a ngar er ngii a belsel, ngar er ngii a taem el kirem el spend er a chelsel a blil a kelebus. E kora, e se mtobed e ng kirem el mo harau a fine, ng restitution, ng ngerang, e kora, e kirem el kekerongel el how many months, e kora ng kirel mesuld aike kid el rokui el kelebsengem, e ng mo sebechem el mo teloi er a society. Ng di ak mlo metik er ngii el uase already ng diak a urerel, diak a skulel, me ng meringel er ngii a osiik er a ureor. Me a uchul e ng mlo melemiakl a diak el buchir, e kora, e mesaoch a buch el mei e olterau, e ng obtechem. Me ng obtechem e ko melsii, e melsii el mo merek e ng mla kirel harau, e mo okekerongel el 3 months, e kora diak loureor. E a bo losiik a ureor e ng ngar er ngii sel part er a application el uase, "Have you ever been convicted of a crime?" E ng mla kirel omulak, le lechesii el ochoi, e ng diak a chad el msa urerel. Aike kid a ki blo metik el uase ng osisiu el cycle, me sel kirel mo harau er sel udoud e ng ua el kirel lmuut el mo meruul a osisiu el blekeradel e ng di ta el sei kid a lodengelii. Me ng mo lmuut el mo meruul a buch, me a mle 3 months, me a mle 150 dollar, example, a mla double, me ng mla 300 dollar, e a mle, let's say, 3 months, a mla kirel 6 months, me a cycle sel domes er ngii e ng di melemolem el di meliuekl, el di meliuekl. Ng betok el chad el ua ia, ngike kid el ochellek er a omdasu a kmal uchul me ng soak el mo remurt. Le ng soak a bo de understand el uase ngak a mle graduate er a Palau High School er a 1995, e kora suebek el mo er a ikrel a beluu er a Belau. E se er a kiei er a ikrel a beluu er a Belau, e ng di mle ngak el ta oureor, e mle sebechek el mesiou er a delengcheklek e mla er ngii a rokui el ki mo ousbech. E ng sei kid el reng a kureng er ngii el uase le bo er a rebek el chad er a Belau. Ak dulii se sel ng ngak a sel weekend el bo er ngii a temek e a kumekall el meliuekl el kuk mo er aika el tebetab. E kora mo suebek a rengud. Le ng sel mo er aika el tebetab e ng sebechek el omechur el uase ng tela el chad er a Belau a kuk weekend e kmal enjoy er a klengar er tir a beluu er a Belau el ngar er aika el tebetab. Ng diak lebetok. Te kmal mekesai. E omomechur er a rechad er a ngodech el beluu el enjoy er a klengar er tir, rechad er a ngodech el beluu el kiei er a beluu er a Belau, e te kmal obdois. E sei kid sel kumes er ngii e ng mo mekngit a renguk, e suebek a renguk, e kora e dirrek el mo understand er a out migration er a beluu er a Belau. Tela el rak er a mla me mong e a kulureor er a Ministry er a State. E mlo ngar er ngii a techellek el mle represent er a Belau, ngak me a chimo er a buik er a Belau el mlo er a Fiji. E mlo kiei el bekord el ngar er a ta el buil me a derengel. E a uchei er a ktobed er a Belau, e ng ngar er ngii ngike el, ngar er ngii a buik er a Tngeronger el buik er a Fiji el kmal sechelik. Me ng uleker er ngak el mong er a uchei er a kurael e dilu er ngak el uase a kulengit me obo er a Fiji, obo er a beluak. E ng soak kom kmal merkii a osengem e pay attention. E sel om return el mei er a Belau, e kemam e mesa el ng soak a cheldecheduch e mo ochotii a uldesuem. Me ak kora mlo telkib el renguk er tia el tekingel me ak mlo try, ak mlo melasem el mengetiit er ngii. E kora ng mlo kmo er ngak el uase ng diak, kede mong me omei. Me se er a kbong e kmei, e ak di mle mo osiik er ngii, le ak mlo medengei el uase ngera uchul me ng dilu ikel tekoi er ngak. Me se er a kmei e kisang e ng kora orechur e uase ngera uldesuem. Me a kot el mle henzi er ngak el mo er ngii a kmo el uase ngak a kora di kudengei el uase ngak ak mlo er a Fiji, a dak mlo er a India. Me ng kora ulengeng er ngak e kora mlo, ng kora ulerechur e uase sei kid. E sei kid a kumdasu e ng dirrek el uchul e mle trigger er ngak el uase bo mrurt. Le ng a klou el population er a beluu er a Belau a mla tuobed. Ng ngar er ngii a ngelekek el mla merael el mo soldau. Betok a rekudenterir el chad el mla oureor er a government el more than 15 years. E mla mo dechor a blirir. E a rengelekir a ngar er a skuul. E ng ngar er ngii a rengelekir el mla tuobed er a high school, me a remla mo er a college e tuobed. Me ng kmal mla mo kemanget el taem el bla el bo ledechor a tengal a blirir. El kired el oumerang el uase sei kid e a kid el rokui a oureng er ngii el tekoi el uase ng mekerang e bo independent el ngar er ngii a delengcheklek, el ngar er ngii a blik, el ngar er ngii a sidosia er ngak, el ngar er ngii a kelir a rengelekek, ngar er ngii a ikakid el rokui. And then, e a lsekum a rekaubuch el chad a di kongei el oterur a blirir, oterau a sidosia er tir, e mo kloklir el rokui, e suebek el tuobed er a beluu er a Belau, e ulureor er a government el ngar er bab el chad, e a kumerang el uaseng ng kirel el mo uedikel a rengud a rechad er a Belau. Sei kid a uchul me a ta er a uchul me ak mo remurt. Ngak a mla mo betok el taem el kurael a skuul el mengedecheduch aika el skuul. Mengedecheduch er a rengalek. E more than 6 years ago, almost 8 years ago, e ak medengelii a taem el kulengedecheduch er a one er a elementary school. E milengedecheduch er a rengalek el mesaod a drugs, mekngit el kar. E mlo ker a ker e ng ngar er ngii a chimo el ak kmal remember er ngii el buik el mle seventh grade at the time. E ng mlo dersii chimal, e kmo el uase, oi, ng ngar er ngii a ta el kues a methamphetamine, e ng ngar er ngii a ta aika el ice, aika el mekngit el kar. E ng ngar er ngii a ta el bo kulasem er ngii. Seventh grade. A ta er a taem e ak dirrek el mla er a one er aika el high school, e kora mlo metik el uaseng ng dirrek el ngar er ngii a rengeleked el sorir el melasem a tekoi me te ngar er a chelsel a classroom, e sel leblo el mechesang a sensei, e ng otebedii a bebel er aika kid el mekngit el kar, e olecholt er a resechelil, e melamech er a bak er a classroom. Dirrek el ngar er ngii a ngalek er a one er aika el high school el mlo terrob el mlo melai er a til, e ng ruebet a glass, aika kid el baeb er a mekngit el kar el obriid er a ulaol. Aikang a uchul me ng meklou a ultutelel el mer ngak a kumerang el uase kid a most er kid a di parents el rokui. Ng ngar er ngii a rengeleked. E a kumerang el uase ng diak a chimo el chedam me a lechub e ng chedil el oureor el mesemechokl er a klengar er tir el oureng el kmo ng ngelekam bo lolai aika el mekngit el kar. Ng kengaol el tekoi el diak a ngera el klungiaol el bla desa er ngii. Ng di mo secher, ng di mo uchul a meklou el delengerenger, ng mo uchul a e ng obriid a telungalek, ng mo uchul e ng mo er ngii a secher. Ak dulii sei le ng ngak a teua a rengelekek. E a kot el klou el chim a ngar er a South Carolina er chelechang el Marines. Ak kmal proud er ngii. E kora ngar er ngii a mla mo eighth grade el oureng, e ngar er ngii a mla mo seventh grade el meterad, e ngar er ngii a kot el kekerei el a ongedei el skuul el Etibek, Bibek. E diak el soak, e diak a ta el kureng er ngii, e bekikl er ngii el diak el soak a ngii di el taem el bo lengar er ngii a techellir el mo mesang tia el mekngit el kar me a lechub el bo el part er a choice er a klengar er tir. A kureng el uase a bo klengeltengat me Me de bong el bo de blak a rengud el chad er a Belau el rokui el kaingeseu el nguu tiang el ngelechoridii er a beluad el rokir el mo diak. Sei a berrusek er a Belau el diak a chimo el mekngit el kar er ngii. A urerek er a bo kureor el mer chelechang ak medengei el uase ng diak el di el methamphetamine. Opioids a lebiltik el mla mo er a Guam. E kora ngar er ngii a blak renges el uase ng ngar er ngii a ikeikid el mla soiseb er a beluu er a Belau. Dirrek el lsekum ng chelitechetul a llach e de bong e de kaingeseu el rokui el mesang e de semecheklii e de smisichii. Le ng dirrek el dodengei el uase ng ngar er ngii a rengeleked el mla mo inhale aika el butane el mo hallucinate. A ngar er a mong e a dulleker el mekngit el kar a mle, a de medengei el uase ng ngerang chelechang te mla mo melasem a kmal betok e orreked er a dengua er tir el mla mo medengei a bek el bedengel a tekoi er tia el beluulechad. Me ng dirrek el kora di bekikl el uaseng te mechul mekesakl a rengeleked. Kmal betok a ngar er a uldesuek e sal el sebechek el mer tiang e mesaod, el di mesaod, ng di aikeikid a kora sel kumes e ng meklou a ultutelel er ngak. Le rengeleked, me kid a rechad er a Belau, a klengar er kid, a kumdasu e ng kot el important. Le ng tia a koted. Kired el kudmeklii, le ng ngak a kekerei el buik, ngak a diak sal kekerei el buik, ngak a 47 a rekik. Di aike el temek el dengchokl el orrenges er a meklou el chad, aike el mekemad me a klakoad me a rokui el tekoi el rechad er a Belau el meklou el chad a mle go through el meledaes er a rael el mer kid a rengelekir el mera el mei a kumdasu e ng tia kid el Belau el de ngar er ngii aika kid el, aike el mekngit el ngar er a chelsel a diak el sel, diak el ikel berrusir a milengiis er a chido el mer kid a rechad er a Belau. A kumdasu e a de ngar er ngii, ng di ngar er ngii a telkib er a ochid el dirk ulsiseb er aika kid el mekngit el kumerang el uaseng kired el kaingeseu e a ulekum ak mengilt e mo ngeltengat me kbong. E aike kid a mo blak a renguk el make sure e ng mo diak a mekngit el kar er a beluu er a Belau. E ngak a medengei el uaseng mesisiich a llechul a mekngit el kar. Le lak cheleuid e ng dirk osisiu, 25 years a omolterau. E kmal klou a belsel el udoud. E ng di ngak a ulureor er a kort. E a rokir el temek el ureor er a kort me aike el case er a methamphetamine el tiluu a diak remember er a ngii di el chad el mla lengelakl er a 10 years el chelsimer, ng kora kmal mlo kemanget a temel. Ng kora di tela el buil me a lechub e ng diak bo el ta el rak e te tuobed. Me ng diak kudengei el uaseng chelitechetul a llach, ng ngar er ngii a kora metetoi er ngii el kired el mo smisiich, e ng di kumerang el uase kirel el mo meringel a ureor, le ulekum ak mong e ak make sure el uaseng mekedmokl e mekaud el rokir el mo diak a metetoi er ngii el make sure el uase mekerang e mo diak tia kid el mekngit el kar er a beluu er a Belau. E obengkel sei, tirke el buik er a ngar er a ubeng er a kim dak el oureor me tirka kid el mlo merutech er ngii el klalo sel bebil er a taem e te ousbech a ngeso me a de mo er a hospital. E sel debong e ng tirka el buik a kudenterir el buik er a Topside me a rebuik er a bebil er aika el hang er a beluu er Oreor. E a bebil er a taem e ng diak el sal meduch el melekoi er a Merikel. E sel denguu el mo er a hospital me bo ledengchokl, e lorael el me toktang, ngike el limosk er aika kid el cheldecheduch. E lorael el me e ng redil er a ngodech el beluu, e telkib el okrok er a accent er ngii, e mocha mengedecheduch er ngka el buik er a Belau el diak el sal medengei a tekoi er a Merikel, e ng di ng sentencing er ngii el uasei ng kirel go through er tia kid el process el mo merek, me ng mo sebechel kuk mo diak el kekerongel. Me ng mla dengchokl el mengedecheduch er a chad el broken English e mengedecheduch er ngii el dirrek el soal mo lemiseksikt me ng mo dengchokl e diak el sal kmal el smaod a soal me a chetil. E di ua el ko kongei el di lorechedii tia el process el mo merek me lorael. A kumdasu aike kid me ng a debong me ng kired el mo ungil el omes el uasei ng mekerang e de semecheklii tia el mo ungil. Ak medengei el uasei betok el chad er a uchei er a kmei ak kora mlo visit er a rebek el bedengir a rechad e mengedecheduch er tir el uasei ak mo er a chei er a chelecha el sils me ng ngera sel kora kmal somiu, e a 9 out of 10 el chad sel ta el ki mengedecheduch e te mesaod er a ringelel a klengar er a beluu er a Belau. Me ng soak el mo touch er sei kid el ng a kumdasu e ng diak a chad el ngar er a Belau er chelechang el beot a klengar er ngii. Unless e ke kmal ungil besum me a lechub e ng kmal betok a ududem. Ak remember e tia blak telii, e ak blechoel example er ngii el ng a kumerang er ngii el tekoi. Ngak a mle ta el chief er a probation er a Palau Supreme Court el milsuk er a kmal klou el udoud. E a Sania chief er a blil a bulis er a juvenile justice. Me ng diak a chimo el, a kumerang el uasei ng diak a chimo el beluu er a beluulechad el debo er ngii e kau morreder a urerem me a bechim el orreder a urerel, e kora msal kurusi. Ng diak kudengelii a chimo el beluu er a beluulechad el obo er ngii e kau a kot el merreder a urerem, me a bechim a kot el merreder a urerel, e yet e a bo lemerek a kom live paycheck to paycheck. Me ng ak medengei el uasei a lebebil ak mesaod er ngii a rechad a ocherechur, ng di aike kmal diak el cheleblad el tekoi el ng ak medengei el uasei ng a doureor e yet e ng ta el ngerang me ak mera el mo er a Tngeronger me ak ulengit a udoud er a demak. Me ng ak remember er ngii el chimo el taem er a kura el mong e te dengchokl er a uchul a merad el kura el mong e ng ngisngek el uasei a ngka ko medengelii, ngka a kot el klou el ngelekek. E ngka a expense a ngklel. Me te kora mlo kaderouakl e ng di, le ng mle ngellakl me a de kaderouakl e ng di, I can only imagine el uasei ng kmal tela el ngalek er a Belau a expense a ngklir. Le ng ngak a di mle ngak el mo omengedecheduch er tirka el, ngak a kiei er a Ngardmau me ak mle ta el mengedecheduch er tirka el melam er a tkul a rael. E mlo ker el uasei sel mnguu a ududem e kora ng, e ke mekerang. E ng kmal ouchais el uasei ak mo mechar a token er ngak e harau er a lemek, e mo mechar a chimo el 10 pounds el beras, e mechar a one case el malk, e kora ng sei kid, e kora aika el mocha merek el eru el Sunday, e ng kirek el di ngar er a chei, ng kirek el di osiik a rolel er aika el mo merek el eru el Sunday, el lak, e aki mad er a kall, me a lechub e ng mad a dengki er ngak. Ngak a ulekum ak mong, e ng kired el smecheklii tia el tekoi el minimum wage, el mo belkul a minimum wage. Le ngak a kot el oumerang el uasei om ngar er a beluam, e mngar er a kotem, e ng kirem el omsekur a ududem el minimum wage, e ng kirem el sebechem el afford er a minimum. Sei a minimum wage a kired el change er ngii el uaisei el lulekoi er ngii a ochellek er a Ngoakl. Mle ta el ki mo saod er ngii e ng uasei ng diak el, me a kirel mo living wage. Me ng kired el mo ungil mesa sel ngike el melam er a tkul a rael a kirel sebechel harau er a dengki er ngii, e harau er a lemel, e mechar a kelir el ikel necessities el rokui a kirel sebechel afford er ngii. E diak dobes el uase kid el chad er a Belau a di milechell el ngar er ngii a ngerecheled. Aika el siukang a ngerechelam, ngerecheled. El diak el sebeched el di chemoit. Me ng sei a no matter what, ng di part er a klengar er kid. El dirrek el okiu sei el obengkel a ikakid el rokui, e ng diak dobes el uase ngka el chad me ng omekall el mo oureor, me ng cheral a cheluch el ngoureor el kirel el oureor el eru el sikang me a derengel, e mo sebechel afford er a 1 gallon el gasoline. Tirke kid a ker er chelechang el uaisei kid a klengar er ngak e telkib el ngar er a bab a ududek me sel kumes er a chad el uaisei kid e ng telkib el kirel metacherbesul er a uldesuem, omdengchokl aika el kingall, omolab a deruchall, kirel bother er kau. Me lmuut er chelecha el taem e ng dirk ngar er ngii a re diak el sebechir el mo er a blirir sel bo lorael a kiruu. Ngak a medengelterir a re mla mo olengit a ngeso el le ng sel bo lorael a kiruu, e ng di mei el betia el rael el mo er a blirir. Me ng kirir el ngii me a ngelekel el ngalek er a skuul a lorael el mong e te merael el mo medobed a ocherir, e ngubet a saks er tir, el muil a subelengir, e merael el mo soiseb er a blirir. Er chelecha el 2024. Diak el, diak kumerang er ngii el tekoi el uaseng sebeched el dengchokl aika el kingall e me a lechub el ngar er ngii a klisiich, me a lechub aika el dongu el dorreked e dirk debechititerir a, e dodengei e debechititerir a rechad el melemolem el uaisei el kiei er a belurir. Ngak a ulekum ak mengilt e ng sei a kumdasu e ng kot el kirel mereched el tekoi el domes er ngii. Le ng diak de blame er a anybody. A bla desiseb er a chelsel a mla mo kired el understand er ngii el uaseng kuk uaisei a teletael. Ng di ng diak el kired el mo sebechir a kboub e medengar el merekong. Ng uaisei a teletael me bo domes el uasei me ngerang a ngodech el rael el sebeched el okiu ngii e ngosuterir a rechad er a Belau. Ngera el ngodech el rael a dokiu ngii el kuk el aika el mla mo merek el rak ak mla tmuu er a renguk el ta el bekiis er a tutau e mo er a social media e ng kuk uasei chelechang a oingerang e ng kuk ngmasech a cheral a dengki. A oingerang e ng kuk ngmasech a cheral a cheluch. A oingerang e ng kuk ngmasech a cheral a mayonnaise. A oingerang e ng kuk ngmasech a cheral a ngais. Ngera me ng diak el sebechek el mekiis er a tutau a kuk mo open el dul uasei chelechang e ng kuk ngilanget a cheral a ngerang. A de di ikmong el ng a cheldecheduch me a omeruul sel kumes e ng diak el sebechel coexist, ng diak el ater. Le ng mla mo takai a rokui el tekoi, ng ngar er ngii sel kilsang el meme el lochotii aika kid el chad el dechor el represent er a cheluch, me a dechor el represent er a cheral a kall, me a dechor el represent er a paycheck er kau. E tirke el terung a cheral a cheluch me a cheral a kall a kmal mla mo meklou a bedengir, e kmal medinges, e kmal beches a bilir, e kmal kora merael chad. E ngka el paycheck er kid, e ngka kid er a uaisei. Ngak a ak ngar er a Police Academy er a bekord el ngar er a 20 el rak er a mla me mong. E se er a bo kmerek e a mle kot el mo urerek er a national government a mlo oureor er a customs. Ak mle oureor er a customs office me ak kulureor er a Ngemelachel. E kot el diak kubes er ngii el tekoi a mlo nguu a paycheck er ngak. E mera el mo remei, e a delak a mla sensei el bekord el 31 el rak, le ng mlo merek el retire e te lmuut el msang a contract, me ng liluut el contract el mlo ngar er a edei ng eua el rak ak mla obes. Ng di a kot el paycheck er ngak er a knguu er a kot el mo oureor er a customs, e knguu el mo er a blik e ko OT er a delak, e ng mle klou a ududek er a delak. Se ng chimo er a tekoi el dirrek el promise er ngii a rechad er a Belau el uase ulekum ak mo ngeltengat me ak bong. Me ak mong e ak mo blak a renguk el mo make sure el uase ng kired el mo omes er tia el locha uriul e change er ngii. Especially a resensei tirka a kid el rokui el dengchokl er chelecha el taem el mesisiich a bedenged me aike el rokui el dodengei a tirka kid el sensei a uchul me a dengar er aika el dengar er ngii. Me a rokui el metekokl el dengchokl aika el kingall me te kirir el medengei el uase rokui el chad a di mla er ngii a sensei er tir. Ak dulii sei el kmedengei el, kmal medengei el uase ulekum a de mo er aika el classroom er a Belau el rokui, e mo er a kingellel a chimo el sensei, e bo mchelirruakl el ngimersii sel kot el ngar er eou el cabinet er tir el mo bedul a klisichel, e sel mngimersii e ng blechoel ngar er ngii a crackers, blechoel ngar er ngii a snack. Lomtechei er a rengeleked sel lebo er a skuul, a lekuk mlo diak el sebechir el omuur me a lebong. Ak mo dulii sei el ng, ak medengei me klungel a ududir. E kora, e yet e ng betik a rengrir a rengeleked, e betik a rengrir a tia el tekoi el loruul er ngii el ng tia beluad. Me tirka a rengeleked. Me te medengei el sensei el medengei el uase a ngalek a lesengerenger e ng diak el sebechel ungil ngalek el omdasu e diak el sebechel ungil ngar er a skuul. Me ng ulekum a de mo ngeltengat me ak mengilt el mong, e ak promise el mo blak a renguk el mo er aike el tkurbab el sebechek el mo mesterir a resensei, e mo make sure el uase they should get what they deserve. Ng chimo el tekoi el kumerang el uaseng, ta er a ikel chimo el tekoi el kumerang el uaseng kired el mo blak a rengud el take care er tir. E dirrek el diak dobes el uase a resensei a kot el ngodech a position er tir. Le a ngeleked a mo 5 a rekil e mo er a skuul. So that means, sel lebechel a ngeleked, e ng di ngeleked el 5 years. E sel after a 5 el bo er a skuul, e ng ua el ngar er ngii a unwritten el joint custody between the parent me a sensei. E di obtiterir tirka el ngeleked el all the way el mo tobed er a high school. E sel letobed, e ng mla mo independent el ngka me a 18 a rekil ngka mla mo ngar er a belsechel. Me ng a kumes er ngii el uase ng kired el make sure el uase a de take care a resensei, le tirkang a oungalek er a rengeleked el rokui, almost er a entire childhood er tir a uchei er a bo le independent. Se e dirrek el tang. Last year e ng ngar er ngii a obekuk el kim ngar er a Ngardmau e ng mlo smecher, me aki mlo er a hospital. Dirrek el ak bo er a hospital e ng mla mo betok a dakt tir a rechad el mo er a hospital e diak kumerang er ngii el tekoi el uase ng kirel el kora di el diak douedikel el kirel. Le ng tia a rokui el chad er a Belau a kirir el mo er ngii el ousbech a ukeruul el hospital er a rechad er a Belau el rokui. Me ng diak lungil a debong e debo er a ICU el dirk mars a tensio. A kumerang el uase a mo er a hospital el mo, even me a bo moldingel er a rechedemiu. Le se er a kibong e ng aki mla dengchokl er a rikl, e mla mechokl e ng diak el kiram el dengchokl er sei, me aki kuk mei er tiang. E aki bo er tiang e ng ngar er ngii sel kired el basio er kid a remoldingel er a resmecher, e ng di a dikea basio me te mla tuch a klalo er ngii, me ng ua dedengchokl er a rikl. E a re nurse a dirrek el doumerang el uasei, tirke el kungedecheduch er tir a dirrek el uasei te kmal oureor el kmal meringel, le tirka a hours er tir a melemolem, melemolem, bebil er a taem e te di dibus er a keblirir, e dirrek el dodengei el uasei se er a temel a COVID, e ng di mlo diak desterir a rechedad el tir a oureor er a hospital. E yet e ng a environment el ngar er ngii a mars a tensio, me te dirk olab a baket el omdechem a chull er sel rebet. Tilobed a mla er ngii sel llach el milkedmokl el uasei sel bo mnguu a skulem, e omei e ng ngmasech a ududem. Aikang a kora di mo dmak er tirka kid el a de medengei el uaseng, sei a blechoel el mondai er ngii er a rechad a ududir. E ngak a lsekum a de mo ngeltengat me ak mong e ak dirrek el soak el mong el mo omes er a pay scale. Le ng te dirrek el a resensei me a roureor er a hospital el mle mengedecheduch er ngak, me a dirrek el a rebulis. El uasei, a de mle nguu a example er a sensei. Ng oureor, e te uasei ng mla mo llach el kirel ngar er ngii a degree er kau e ke nguu a, e ke hold er a position. Me ng mera el mong el nguu a skulel, e a bo lemerek e le mei, e lengasech a ududel e ng ngilasech er a 15 cents. Ng diak kudengelkau, ng di ngak a oumerang el uasei a 15 cents a ngerang rullii. And then e ng mlo blak a rengul el think outside the box me ng nguu a award, e nguu a nguked, e a total el ngii a ngilasech a ududel er ngii a 35 cents. Dirrek el mei er a bulis. Ak dirrek el kmal kora mlo mechas a renguk se er a bo kudengei el uasei se ng kot el omuchel el mo bulis, el bulis a nguu a oath el oureor el sel nguu a oath e ng di bulis el mo er a ulebengelel a klengar er ngii me a lechub e ng ulebengelel sel term er ngii el 24/7. E kora mesuk er a ngar er a 11,000 er a ta el rak. Kmal betok a uchul me ng soak el mo remurt, ng di aikei kid a ikel kumes e ng kirel mereched el mesemechokl. El uasei ng mekerang e a chad er Belau a sebechel el kiei er Belau el mesuk er a ududel e mesiou er a klengar er ngii. E at the end of the day ng sebechel at least el nguu a 25 el kluk el nguu el save er ngii el ngar er a savings. A kumerang el uasei a rokui el chad er Belau a kirel sebechel el kiei er Belau el mengereker er a ududel el oureor el 8 hours el mo merek e mei e sebechel el smecheklii a klengar er ngii el eru el Sunday. E a lsekum ng ngii me a bechil a oureor el mesemechokl er a klengar er tir, e ng kirir el sebechir el save a bebil er a ududir. Ng dirrek el chimo er a tekoi el bla el bring up er ngii a rebebil er a rechad el mle mes er ngak a uasei, me ng mo meringel a klengar er Belau el mo er a point e ak mo osiik er a ongeru el urerek. E kora me ng oureor el mellomes el mo 40, e mo olengull el ta el sikang, e mo er a ongeru el urerel, e oureor el mo 10:30, e kora mo remei. Me ng diak a, kmal diak a temel el obengterir a rengelekel, me a lechub e ng mesa bechil. E ng di Ng meduch a rengul me ng uasei, me sei kid a kuk kuruul er ngii el help er a telungalek er ngak el ng diak chad er a omenged, el kuk diak chad er a sers, e diak a basio el ki mo sers er ngii, me sei kid a kuk sebechek el rullii. Me ng te kmal blak a rengrir, e ng di ng mlo metik er ngii el uase, e ng di tia mai blok blals er ngii er a kmal betok el udoud. Le ng diak el sel mochokl a teletelel tia el sel lomdasu er ngii me e ng uase ng ua el diak el sel mochokl tia el teletelel a tax, me ngak tia el paycheck er ngak el deduct a tax er ngii, me tia el chimo er a paycheck er ngak el deduct a tax er ngii, e a bo luriul e te uase ke mla bals e le ng ngar er ngii a bla mtemellii el llach me ng ke mla harau er a bekord el ngar er a 700 el kluk, 400 el kluk, kmal meklou el udoud. Me te uase ng kora diak kim understand el uase ngera uchul me ng uaisei klengar me a instead er a di mondai a ki mo try el kuk mo er ngii a ongeru el job er kid, e yet e ak mai mo blals. Me ng ngak a ulekum ak mengilt e kbong, aike kid a ikel mekekerei el tekoi ng di ng meklou a ultutelel el ngosuterir a rechad er Belau. Ngak a dirrek el kmal, ngak a se er a temek el oureor er a customs. E ng kot el diak kubes el uase a kall a dimlak de tax, me a ilumel me dimlak de tax a ralm, dimlak de tax a kar. E mla er ngii a personal er a rechad er a beltuu er a beluu er a Belau el dimlak de tax, mle tax exempt. Me a rechad a mle semeriar el mo merek e oderekl a kloklir e move er a telungalek er tir er a container el mei er a beluu er a Belau el lmuut el me kiei er a belurir. A kumdasu aikei a kumerang el uase aikei kid a debong, e ak mong el mo blak a renguk el doureor el bek el chad el make sure el uase aikei a kirel mengubet el mo diak. Le ng aikai a ng kirel a ngelekel Belau el mo sebechel afford a kelir, me a imelir, me a kar er a hospital. Kau a kirem el aikei kid a ikel uchul me ak mo remurt, te ngera me ak dimlak ngar er a beluak e ak kiei el oureor el di chimo urerek e sebechek el afford er a apartment er ngak e mesiou er a rengelekek e enjoy er a weekend er ngak e ak return el mei er a kotek e ng kmal metacherbesul. A kumerang el uase ng betok el ngelekel a Belau a mla mo merek el meleboteb a beluu. E ulemdasu el uase te lmuut el mei. Engdi aika el temir el kuk mei el me omes er a rechad er a blirir, me aike el taem el mle visit, e sel ki mengedecheduch e te kmal kmo el uase ng diak. Aki locha mai ungil a ki di mkiei er sei, le ududam a ki ngar sei, a secham el ngar sei, e mai olengeseu er a bebil er kemam me a lechub e ng ta parents er kemam el kuk kiei er a beluu er a Belau. Engdi ki mei, e aki mai mo oarm el rokui. Me ng sei kid a dirrek el osengek er tia el rurt el kngar er ngii el uase a bo kngeltengat me debong. E debong, e aikei kid a bo domes el rokui el uase ng mekerang e de luut el rullii a beluad el pristine paradise el lmuut el mo attractive el mo er a rengeleked el tir a ngar er a ikrel a beluu er a Belau el mo sebechir el omdasu el uase oi, ak luut el return e ng sebechel. A diak el sal sebeched el measure er sel kmal klungel a ududel a lengar er a Merikel. Ng di at least e bo el sebechel el kiei er a belual. Le ng a uchul kid a mo meleboteb a beluu a mong e mo merek el soad el lmuut el mei er a beluad. El mei e kaingeseu el rokui el omakes el obengkel tia el beluu me a rebek el chad el uase ng mekerang e bo dengar er uchei er aika el rokui el beluu. Sei a kumdasu e ng uchul me a rengeleked a rebebil er tir a mo diak lemei. Ak medengei el uase ng kmal betok a issues, di ngak a kmal soak el di mo touch a ikel kmal meklou a ultutelel er ngak, e kora e bai bo de open er aika kid el Elain me a ngii di el chad el sorir el oudengua el mei, ng di a uchei er a debo er sei, e di ksodii tia kid el dirrek el ngak er a kekerei el buik e ngar er a mong e ak remember a okdemelek er a lomekedechor er a blil. Ng di ngiluu a kekerei el loan, e kora mo kaukedong ngii me a rebebil er ngii me a rechad el sebechir el kaingeseu, e me mo dmak e kora mekdecherur a blil. E bo lemerek e ng dimlak bo lluich el telael e mla mo dechor a blil. Chelecha el taem e a kumerang el uase ng diak a chimo el blai el sebechem el mekdecherur el kau me a telungalek er kau el at least e ng one bedroom, el ngar er eou er a okolem el telael, under a $60,000. A kumdasu e ng diak. Le ng most er kid a chad er a Belau a kired el mo melai a loan, e a debong e ng ngar er ngii sel llechul a omelai a loan. E se me ng dirrek el ulekum ak mong ak mo omes er ngii. Le ng aika el llechul el rokui, but at the end of the day, ng dirrek el di ngak a mo harau er ngii. Me ng dirrek el soak el uase ng mekerang e debong e bo desang el uase mekerang a chad a sebechel kuk di ngii el nguu a loan el 20,000 e di ngii el mekdecherur a blil. Le ulekum ke nguu a lluich el telael el nguu msa buik er a Ngardmau e ng sebechel el nguu el harau er a ngar er a Okelout e te dmuk a kerrekar el nguu el mei mekdecherur a blil el kmal cherrungel. Ngera me ng diak a sebeched el uaisei? Me ng kired el mo, a kumerang el uase ak bong, ak mong el mo make sure el uase a ngeso a mera el ngosuir a chad er a Belau el mo er a bek el bedengir, el mo er a rekot el mekekerei a ududir, el mo er a rest er a rechad. Me ng sei kid a kuk soak el dulii, e kora tia kid a line a mla open, e ng ngar er ngii a mla oudengua. Caller on the air. Oi, sal kmal ungil ta sils. Kora kmal meses a chull. E kmal ungil ta sils e Bera. A kurrenges e ng kmal ungil a talk show er kau. Ng soak el mo mention a tu el tekoi el kau mla mention. Tekoi er a kar, me a tekoi er a teletelel a tax. Er a sel debo er a tekoi er a kar, e aika statistics me ak kmal meskau er chelechang me ke remenges. E mo melemolem er a rolem el lsekum ke mo soiseb er a Olbiil er a Kelulau, e ke mo oltirakl er aika, le aika fact. A tekoi er a kar, a sel domes er a rechad er a Olbiil, me kemiu, kau tia el di mlo merek el melekoi el soam el mera el mo soiseb er tia el Olbiil. Kemiu a mla rullii a llach el dirrek el violate er a Constitution, Article 4 er a Section 10. Kmal bleketakl el uasei, ng diak molis a belsel a chad, me a diak mo mekcharm er a chad, me a ikel tekoi er a rasechebaiab el mo er a chad. E kemiu sel domes er a legislate a llach er aika el sils, e kom mla nguu a belsel a kar el nguu el mo turecheklii, me a ker el eko er kemiu a uasei kemiu kom mo mals er a rengerang. Kom uduud er a taxi er tirka el mo mals er tir, e diak mrellii a ureliu el stop er tia el kar me diak belsiseb er a chelsel tia el beluu. E melemolem el lomsa pressure a citizen er tia el beluu. That's a wrong mistake el idea. Kiriu el convert er a llach, mo klou a security er a airport, me ng diak belsiseb a klalo, me ng diak mo ngesimer er ngka el ngelekel Belau, el kmal kemanget el rak el chelsimer, e fine er a kmal klou el udoud. Le sel bo mo tuobed er a ochur, e a ochur el moruul er ngii el mla mo llach, a klou el expense er a chelsel a government. For example, a latest el administration a ultubedeterir a rechad er a drugs er a blil a kelebus. El chelsel, e te ngar er a chelsel a blil a kelebus. There's nothing to do. Diak a llach el sebechel iron out er a klou el disaster, tekoi er a kar el kired el iron out er ngii me a eradicate er ngii er tia el beluu. Se kid a ta el kirek el mo meskau me ke rongesii. E a mo er a tekoi er a tax, kau a kudengei el uasei ke menguiu a news, omes a internet er aika el recent el beluu er a beluulechad, bo lmuut er a beluu er a Merikel. A llechul a tax, tia el inflation, tiang a diak el beches, tia mla er ngii er a August 15 er a 1971 er a President a Nixon. E ng mlo er ngii er a beluu er a Merikel. Me a Nixon a di mle kerang, mle tuobed er a television, e rirellii a llach el mo diak a ngii el employer el olengasech a cheral a klalo. E a employer tirka kid el low factory, E ousers me a ngar er a meruul e olterau a rokui el oteruul er a beluu er a Merikel e export. Ke medengei el uasei tela el percent, 3%. E a 97% a omechar a klalo. Me tia kid el inflation er chelecha el dengar tia el Belau, ke mlo melekoi er ngii, kuk ng diak a ta er a sils e de bekiis e kuk lenguu a cheral a klalo el mer eou. Tiang a Remeliik el loruul er ngii a businessman el oba me a rekechab el oba remurt er a chelsel a business er ngii. Tia ng diak el sebechem el lenguu a cheral a klalo el mer eou, ng diak el business. Le kirel omes er tia el, aika el beluu er a C7 me a BRICS el ouchais a teletelel a business, ng diak a business el mera el mer eou, ng di mera el mo er kau e omes el beluu er a di forward. Me ng tia kid a di soak el nguu el meskau, me ng intent er kau, me a lsekum ke mo ngeltengat, me ke mo soiseb, e ke mo meduch el oureor el di aika el beluu, e mo medengei el uasei ng ngar er a uchul me ng ngar er ngii a inflation, e ng ngar er a uchul me ng ngar er ngii a tax. Tia el tax er kid, sel terbengii. E ng mla me tuobed er a Ways and Means er a Senate, el dulii a amount el uasei ng 7 million a udoud el oba loruul er a rechebuul el merous er ngii er a beluu er a Belau me se ng ngar er ngii sel bedul a se 1530, me sel kuk beches el 480. Me a business, sel gross business tax me ng mla mo er ngii er a chelsel tia el beluu. E dimlak el ngar er ngii er a mla mo 17 years ago. Me er a dang. Ke mesulang e dolemolem el betok a issue el soam el melekoi. Yes, thank you. Kmal mesaul e udelel er aikei, e hale kora di mo a kot e sel tekingek el uase kuk mekiis er a tutau e oureng el uase kuk te sap mo ngerang el mer a cheral. A belkul sei a diak el, of course, a business, ng di sel kulekoi er ngii a uase ulekum ak mo soiseb. E ng a dosiik a rolel el uaseng le kumdasu e ng, a kumerang el uaseng ngar er ngii a klisichel a government el otobed a udoud el mechar a kaso, el nguu a cheral a kasoring el nguu el mer eou. E a ulekum mer eou a cheral a kasoring, e ng sebechel mer eou a cheral a dengki. Aike kid el bills er kid. A kumerang el uase a Minister of Finance er se er a lekot el collect er tia el beches el tax, er se er a longedecheduch e ng kmal dilu el uase kmal klou el udoud a mla soiseb. Me ng a kumerang el uase sel bo desiseb, e ng kired el mo meduch el ousbech aike, sei kid el mla soiseb, el kuk uase ng mekerang e dousbech er a bla denguu el mo telkib el mo kebekakl a klengar er a rechad er a Belau. That's the point I was trying to make. Aika el inflation ak understand er ngii. Sel tekoi er a kar. Yes, kmal right. Kmal mla mekletkak er a chimo el tekoi. Ngak a ngar er ngii a sister-in-law er ngak el toktang. E dirrek el ngar er ngii a mother-in-law er ngak el ngar er a private sector. E ngak a dirrek el ngar er a Koror State. A chimo el tekoi el blo kbetik er ngii, aki mle chedecheduch e mo metik er ngii, el mesaod er a kar. Aika kid el chelecha el taem, e a Palau Pacific Resort, a PPR, a omoureor er ngii, e ng ngar er ngii a Calvo's Insurance er kau. A Koror State a ngar er ngii, me ng option el ngar er ngii a Calvo's Insurance er kau. A chad el mo er a ukeruul a ngar er ngii a MSA er kau me a NHI, e ng di sel bo lemekngit el rakt me a lechub e ke tuobed el mo er a ukeruul, e ngar er ngii a limit er ngii, ngar er ngii sel ceiling el mhit er ngii. Lak 125,000 each. E ng di de mlo metik er ngii el uase ngar er ngii a bebil er a kar el di one el pill e a di chimo el cheral ngka el kar a kired el meruul a llach a ocheraol el omechar er a chimo el kar. Ng diak lebeot a cheral. Me ng dirrek el chimo er a uldasu el kubang el soak el mong e mesang a uase chelecha el taem e a PPR a 80-20, meaning e sel Calvo's Insurance el obang a 80% a kombalii a nguu, e a employee a harau er a 20%. E a Koror State me ng uaisei, ngar er ngii sel nguu, e a employee a mdecide el mong, e ng ke harau er sel kuk tela el percent er kau, e kora ke covered. Ak dulii sei le ng bekord el lak cheleuid e ng last year. Last year e mla er ngii a kmilsa a mechas el mle er tia kid el osisiu el radio station. E se er a longedecheduch, e ng milengedecheduch, e kmal kora mlo metacherbesul er a uldesuek me a renguk. E a omechad er a Belau e morrenges er ngii e ng kirel mo mekngit a rengum el dirrek. Le ng se er a lebe el mei er tiang e longedecheduch e ak kmal rirengesii er a longedecheduch el uase kid a chad er a Belau me ng kot el ngar er ngii ikel tekoi el dekora meruul me a lechub e ng diak el sal dolab el me tuobed el mo er a buai. Me ng kmal mle metacherbesul er a uldesuel el mei er tiang e olengit a ngeso. Me ng ak kora remember er ngii el uase te mle chedecheduch e kmal mle chetil, e ng di ng mla mo er a point el kmal dikea lodengei el uase ng mo bedul ker. Me a uchul me a kongei el me dengchokl, e me a olengit a ngeso er a rebek el chad, me ng mlo ngar er ngii a drive er a tkul a rael, e a rechad a mlong el olab a others, tela el sens el mo me te ulengeseu er tir. E ngke di chimong. E kid a di dul medengei el uase ng mla mo betok el taem e ke mesterir a rechad er a Belau el chad medengei el uase kid a diak el ngar er a blekerdeled el di tuobed el mo olengit a ngerang. E ng di ng ua bla de mo dubech er tia el klengar el dengar er ngii el mo er se kid el point me te mlo dechor e olengit a udoud. Le ukeruul a kmal meringel a cheral. E medengei el uase, oi, ng ngar er ngii a dengeltengat el ngar er ngii a MSA me a NHI, e ng di de medengelii el uase ng ngar er ngii a ceiling er ngii, me sel lebo er se kid el lengelakl e ng kirel di ududem. E a ulekum a de soiseb, e bo dengeltengat me de tuu, e sei kid a chimo er a uldasu el doba el mo soiseb. De nguu a option el mesterir a rechad er a Belau el rokir, el rokui el oureor er a government. Me a rechad el oureor, ng bo el option el mo er tir el uase calvos. E a lsekum a private el kombalii a sebechel el 80-20, 80% me a 20%, e ng why not e de tuu e mrellii el option el mo er a rechad er a Belau le, a di lak cheleuid a government er a, national government a ta er a kot el rubtois a employees er ngii el entity, el sebechel el 90% a government a harau er a calvos, e a 10% a lenguu a employee. Or, el lsekum ng kmal el sebechel, e domes a ochur me el sebechel, e bo el 95 to 5. Ng di a kumdasu e sei kid a ta er a sebeched el solve er a, e mo er a solution el mo er a domes er ngii el problem. El, me ng a kumerang el uase a bo dengeltengat me de tuu, el bo lengar er ngii sei kid el option el bo domes er ngii me a lsebechel mekedmokl e de kaingeseu el kudmeklii el mo ta er a option el mo er a rechad er a Belau el oureor. El uase ak bong e mnguu sel omdecide el rullii sei, e ng mo diak deluut el mo ngar er a tkul a rael el olengit a ngeso el ngii a main purpose er ngii a mo er a ukeruul. Le ngak a medengelterir a rechad el mla mo er a ukeruul, el mlo soiseb er a dirrek el kmal metacherbesul, e ng di te luk a calvos. Me se er a lebong, e te kmal selbechakl. Ng diak el uai a kid sel debong a rebebil er a taem e bechad a metacherbesud el osiik a el olengit a ngeso. Sei kid a kora hensi er ngak el mo er sei, tia kid a dengua. E a lsekum ng somiu el dengua el mei, ak mo remind a dengua 488-5350. Alii, caller, ke ngar er a air. Oi, tia ak tutau el mermang a kurbes er a chimo er a issue el dilii. Ng soak el mo mention er a sel minimum wages. Sang, el chad a tia el soam el mo soiseb er a Senate. El chad sel domes er a Constitution, ng kmal bleketakl a ududir a rechad er a Senate, el ngar er a chelsel a uchetemel a llach er kid a rechad er a Belau. Tia kid el 11 legislature a legislate er a llach, e sel me soiseb el 12 legislature, tirkei a mo nguu a raise el ngar er a Constitution. Okay, tia kid ak mention er ngii. A re senators me a re delegate a full cover er a taksam a rechad er a beluu. Sel bo mo er tir te full cover, expense er a urerir, me aika el mo er ker e mo er ker, a taksam a rechad er a beluu a harau. E ngar er a ikrel a klel er chelecha el sils, e ngak a tia el dirk mlo merek el quote er a ngesecheklii a ududir el ngar er a Constitution. E kid a legislate a public law el meruul a minimum wages er a state government me a national government. Tiang across the board el minimum wages. A ker a uasei, kemiu a remo senator me a delegate, ngera me kom ngar er a ikrel a tren e kemam el rokui a ngar er a chelsel a tren? Kemiu ng diak mfull cover a tax me omengkemam el ngar er a chelsel tia el tren? Dirrek el mo er ngii a llach el kirel a ududiu. Mo diak el di kemiu tang a bleketakl a ngesecheklel a ududiu er a uchetemel a llach, e kemam kim legislate a public law, e kim mo olengasech a ududam me a ngera, le kemam a omecheluch er tia el government. Kemam a pay tax, e ki consumers el omecheluch er tia el government. Me aika soak el kmal meskau, me ke mo soiseb el mer, le minimum wages a diak el equal, le ngak a tia el mla kmo uasei, kemiu a senator me a delegate a full cover a tax er a beluu e ngar er a ikrel a tren e kemam el rokui a ngar er a chelsel a tren. Dolemolem e ke mesulang. Me mesulang Udelei, a di bo ktelii el kirel tiang a uasei, ng diak ngar er a chelsel, me ng kmal diak ng diak el soak el mesaod er a tekoi el ngii a diak ngar er a chelsel. E le ngak a olengit el mong, me ak kmal el tekingem, e kmal lolab, le lsekum a dak mo ngeltengat me bo ksiseb, e kora, e kid a mo sebeched el address. A di bo ktelii a uasei, ngak a kmal mui el oumerang el uasei ng diak a chimo el senator, ng delegate, president me a vice president, me tirke el milengilt er a rechad er a buai, a kumerang, me kemam el beches el melasem el mo soiseb, a kumerang el uasei ng diak a ta er tir me ngak el omdasu er a chimo el mo kngtil a beluu er a Belau. A kumerang el uasei rokui el chad a locha kakerous a omerael e ng di ng di osisiu a moktek el uasei ng mekerang e a beluad a mo ungil. Me ng diak el sebechek el kmal comment er sei le ng diak ngar er a chelsel, e a kumerang el uasei tirka a milengilt er a rubtois me ng te sebechir el justify er a tekoi el loruul er ngii. Ng diak el soak el kmal el mo mesaod er a tekoi el kuk dirkak bo ksiseb er a chelsel, ng di ulekum ak mo ngeltengat me kbong, e a tekingem a kulab el kmal diak el mo choit. Again, aika kid el dengua er a station a 488-5350. E sel domes er a taem e ng mo 6 o'clock. E kid a Chinese a dengar tia el mo 3 el klok. Mo 6. Oh, okay. Uaisei kid me tirke el open er a line, me tirke el kuk ngar er ngii a kerrir el me soiseb a lomekedong. Ak dirrek el chimo er a tekoi el mlo er ngii a techellek el mengedecheduch er a rekora ua meklungek me a retelkib el mekekerei me a rengar er a daingak. El kora mlo mes el uasei ngerang a blechoel el mo mes er ngii el kora a kuk somiu a dekora mesaod er ngii. Especially a tirke el kuk mla mo oungalek. A kmal bekikl er ngka kid el internet el uasei a rengelekam a ki metitur el stop a ikel diak el kirir el mo soiseb er ngii me a ngerang. Ngak a, I know e ng sebechel el mekedmokl. Le ngak mla menguiu er a news e omes er ngii el uasei a bebil er a beluu a meruul er ngii. Ngak ulekum ak mengilt el mong a ta er a chimo er a tekoi el bo kumes er ngii a mo mengedecheduch er a tirke el meduch a ikal technology. Ngar er ngii a Wangawakl me a rechad er a PNCC. Ng di ak dirrek el kmal osiik a rolel el uasei mekerang e mkim di a ngii di el pornography site er a beluu er a Belau. A lsekum ng beluad me a de medengei el uasei tiang a diak a ngererellii, ng di omengerechar a uldesuir a rengeleked, le ng ngar er ngii a ikel bebil er a tekoi el kumerang el uasei ng kirel delongelel a chedam me a chedil me a ngelekir el mengedecheduch er a rengelekir. E ng di sel bla becherei tia el internet me a ngalek di el type in er a a tekoi el siseb a mekngit el ues, el ngii a kumerang el uaseng misrepresentation er a rechad a mnguu el mekekei a bdelul a ngalek el dirk mera el me klou a kumerang el uaseng beluad, me ng a dolab a klisiich e mesang, e kid a kired el medengei el uase tia mekngit. Me a kumerang el uaseng sebeched el mo dmak el rokui e stop er ngii. Tiang a kumerang el uaseng ta er a kot el klou a bla el temellii el tekoi er a pornography. Tiang a diak a age limit er ngii el mo soiseb er ngii. Mo er ngii el kot el kekerei me ng sebechel el milecheuid e ng dmu a mekngit el ues er a dengua er ngii. Aikei a kumdasu e ng kuk mer ngak me a tirke el kim dak el cheldecheduch a kumerang el as parents e ng soad el bo lak aikei kid. Bo el a rengeleked a mellomes a rengrir. Ng di kired el mechititerir me te choose a right from wrong. E kid a melasech er a klengar er tir. Ng di a ua ikei kid a doumerang el uasei a lsekum ng sebechel el mengubet, e mengubet. E mtomer. Me bo lak el bo lsiseb el bo luchul el ta er a option er a rengeleked el mera el me meklou. Aikei me ng meklou a ultutelel er ngak. Aikei kid a soak el mo kmung er a chelecha el sikang, e kmal mereng a sulel a Wave Radio el dirrek el mlo kongei er kid me a dekuk mer tiang. E ngak a soak el ngar er a air e ouchais el uase sebechem el reach er ngak er a social media. Ak ngar er a IG, Instagram, el ngar er a Messenger, el ngar er a Facebook, el ngar er a WhatsApp. E a dengua er ngak a 775-4690. E dirrek el lsekum ng mla er ngii a kerim el mer ngak me a lechub e ng uldesuem el ngii a mle soam a lemesaod, e kora diak el soam el oudengua el mei. E kulengit me mo dureklii a tengami er kau el mei er a one er a ikel contact information. Ngklek a Viera Toribiong, e kmal soak a bo modengei el uase ak blak a renguk er tia el tekoi el ng betik a renguk er a beluak. E soak a rengelekek a lorael el me meklou el me kiei er a beluu el ngii a bla kudengelii er a kngalek el merael mei, ng di ng soak a bo el dibus a bebil er a tekoi er a chelsel el ngii a mekngit el mo diak. A lsekum ng kuludengua el mei er a dengua er ngak er chelecha el taem, e ak ngar er a air me ng bai mcall er a Wave Radio el 488-5350. A dirrek el kmal soak el bo el understanding el tirke el diak lodengelekak. Ngak a mle ta el chad er a Olbiil er Oreor. E ak kmal ngeltengat e ak kmal oureng a sulir a rechad er Oreor sei kid el kmal klou a klubelek el kngiluu. E se er a bo kmerek el chad er a Olbiil e ak mlo move el mo kiei er a Ngardmau. Le ng mlo er ngii a techall el obekuk a mliskak a blai me ak mlo me ak kiei er ngii. Me ng chelecha el taem e ak ngar sei, me a lsekum ng kuk mo dengua el mo er a ikei, e diak a lsekum el answer, e ng sebechem el call er a blik er a Ngardmau el 747-1170. E ngar er ngii a caller, Janice. Oi. Alii, caller, ke ngar er a air. Oi. Me a ungil el sils. Kom dongesak? Ng kmal soak el melekoi er ngii el chad el uase ng soak el omes er ngii er a taem, ng di ngilai a mla nguu a olesek. Me a lolengit er ngii el uasei ng diak ulecholt a ngklek, ng di kmo omes er a taem e kede mengedecheduch. Ia, kmal mesulang. Kmal mesulang. Kmal mesulang e caller. E ng soak el oureng a sulir a rebek el chad el orrenges er tiang me a rengar er a ikrel Belau el uase ngak a bo kudengchokl el mo remember back e ng ak ta er a chad el diak a chimo el ngerang el bo ksbechii er ngii e me dengar e kmerekong el dengar. Ak blechoel odechulii a kumerang er ngii el tekoi el uase everything, you don't make mistakes, it's all lessons. Okay, a lsekum ng, again, a lsekum ng ngar er ngii a kerim me a lechub e ng soam el melekoi, e a dengua a seikid el tilii el 488-5350. E a lsekum ng mo uriul er tia el program e ke mesa tiang el soam el omekedong er ngak, e a cellphone again a 775-4690. E ak ngar er a Facebook, Messenger, IG, WhatsApp, TikTok, me ng mo er a TikTok. Di kumes er a taem e ng mla mo 6 o'clock. Me ng a uchei er a bo kulmesumech, e di kuchais el uase tia diak el bo lulebongel er ngak el mei. Ak kora mle declare er se er a May 20 er chelecha el rak, e se er a declare, ak kora di mle declare el mo merek e a de mechesang el oureor e oumakit e mekerang. Me ng tia kid a kuk mlo sebechek el mer tiang e kuk mengedecheduch er a rechad er a Belau el rokui, e kora di mo merek tiang e ak lmuut el schedule er a next. E se kme, e a mo ngar er ngii a dekuk lobengkek el soal el mo interview, e dirrek el ak mo omelasem a ikel rokui el free el temek el mo oldingel er a rechad er a Belau el rokui, el either ak mo mesterir, me a lechub e a dousbech a ikal technology er chelecha el taem. Engdi a kmal kureng er ngii a mo mesterir a rechad er a Belau el rokui. E again, ngklek a Biera Toribiong, e ngak a remurt el mo er a Olbiil er a Kelulau, Senate, er chelecha el merael mei el November 5, er chelecha el rak. Ak kmal di mo kmu ikei kid e mo nguu tia el techall el lmuut el oureng a sulel a Wave Radio, oureng a sulir a rokui el chad er a Belau el tir a mle sebechir el tune in el mer tia el program er chelechang. E kora again, kom kmal mesulang e a Janice a ng di ikei kid. Oi, a ng mo diak a udengua me a lsebechel e bai the end er a program er kid, e kora a uriul taem e sel deluut el mei a mo sebechir a rechad el kuk ngar er ngii a kerir, me a lechub e de mei e dolab a ker el ngii a mla mer kid me medongir. Me kom kmal mesulang el rokui el mo sebechir el tune in, e a Rubak el Dios a lomekngeltengat er kid el rokui a rechad er a Belau me a beluad er a beluu er a Belau. Kom kmal mesulang.